Ichate le, alen a pat aneo gei, ei tia thil kichohpeh jing a. Tuni gei a thil khat jong eichohpeh khat cha um hi. Hepa, ipi dinga nakaka hi ong? Tua pat na, nakasa ta hi le ta. Lungkham ma hi la. Tina lhiso lou ji um ji lou. Ei kithopi dem lam lou. Tina hi ilunggel jong, iti a nang chi chu na um jeng. Itahsa jong nang. Hepa. Tua pat na nasei sei kangai de. Ka jong nakasa ta hi le ta. Koi ei kipasah di ma hi ong? Nitang hepa ti kahung chohpi he. As, kipa um bou e. Kagel pha lou a, sum hoi langa nala a, thil hin chohpi ha. Kagel sangin thil eichohpi masapen jong hitante. Kaga gel le kamitlhi hung lou. Hung choi inte hepa. Ipi dinga neilahpi le hi ong? Tua pat na kasa ta hi nge. Kiti a. Ti kahung chohpi a kapi le. Naka phat na chu kakile la kit hitai. Koi doh kit tange. Mi nung pha jou hi jong. Hepa, na weight ijat pha ham? Ka weight jong hi tam tho ta. Ka weight hi 60 ho pha ta ve te. Ahile kanu khu la kg ijat ho hi de? Nanu jong khu 60, a weight khu kala hi ana 60 ho pha ve. Walanga thil khat khu dom lut hite. Dop ngap chan hi ve. Kam le khat ve hite chi ga dom lut. Hepa, kg ijat pha dem tua i dop de? Kg 30 kal hi ve te. Na changin dom hing tang. 30 kg hi le. 30 kg jem chu iti ka changa ka dop de, kan de ga dom khom ti chu. John ji bol ta, 30 kg bou hi an dop but lou. 30 kg bou hi mana chu. Kimo dop jou ni hi sa hai. Ses, kanu bon 60 kg ha pom le le nga.